Agora que fagas kills, non? Vamos a dar pai. Toma, anda. Dembélé. Hakimi. Mira. Toma. Wirtz. Ahí van en busca del gol. Ah. Toma, toma. Fekir. Uy. Al peligro. Ah. Sí. Ay, sí. Merda, merda. Bueno, bueno, bueno. Ai, ai, ai. La presión ataca fuerte. Arriba. No se entretenga. Chego. Uf, no. Hai que deixar de salir, hai que presionar. Non ves, caga por el, tío. A la precisión en la entrega. Pase Se lle presionamos así os dous á vez, caga por el. Lahm. Joder, macho, si estou mirando pa onde vai salir o fulano. Toma. Ese corte ha salvado al equipo. Sí, Carrasco, banda. Qué bueno. Balón Ai, che, que pasa? arriba. Mira aquí. Como vea hueco la va a liar. Puf. Ah. Ojito que Eh. un la charla. Ah, Buah, qué quedar aí, eh. sorte Del portero. Qué pena, chaval. Ha lidiado Paco. Robó. Y que lo digas, con lo que había sacado antes, habría sido muy cruel que esta jugada acabara en gol. Viene desde Inventa, inventa, inventa aí. Ah. Uy. Merda. Disparo. Fekir. Eso Puta termina madre. para el rival. Oh, merda. Ven pa aquí, toma, ven. Saka. Merda, batería de mando baja. Puede ser el empate. Ai, home, ai. Onde va José Luis? Ha salvado a su equipo con esa recuperación. Toma. Oh, Los rivales recuperan el balón y organizan la jugada de ataque. Fekir. Puede intentar. Mira, che, que pasa aí? Ai, Ah, qué xa tira merda por de abaixo, xa definición. tira por abaixo ao segundo. Qué merda de definición, chaval. Pensé que iba a salir como un porco, puto. No, Puto xa lla porteiro. fixeches antes. O tipo non parece parvo tampouco. Deberán atacar. Sí. Qué bueno Hincapié, chaval. Qué puta locura el central. Por aí non é, amigo. Qué puta manía, Ah. tío. Qué... Oh, Dios, qué asco. Xa, o único malo que ten Dembélé tamén é que ten pouco cuerpo, ten. Ademais, que puto mando, que non me deixa facer un puto regate de mierda, tío. Ui, onde vas? El equipo visitante lleva 15 minutos prácticamente sin soltar el balón. Llegan constantemente al área rival. No paran Mira, de crear. ah. Bueno, tío, me cago en su Si onte me estaba o delantero, oye. De vas? Se me escapa, chaval. Toma. Toma. Nkunku. Mira. Aouar. Mira. Fekir controla el balón. Fekir. Qué bien filtró con intención. Vamos, hostia. Ja, ja, ja. A ver si sale. Que va, este coa pinta de pesado que ten non sale. Joder. Na, é o que dixeches ti moito Sí, filigranas e tal. Pero despois de xogo nada. Mira, mira, ahora non ves, ponse aí a intentar aguantar, non sabe que facer. Pois xa En vez de mover o xogo ou algo. Bueno, pero como non lle quito ese balón? Ahora veste para aquí. Bueno, máis visto o teu amigo. <laughs> Ah, de antes, Castrón. Arriba. Ah, cuidado co outro. Van a tocar, van a tocar. <laughs> Onde ibas? Toma. Toma, aí. Sí. Mira, entro con Fekir. Toma, toma. Ah. No, Carrasco, non me jodas. Deche a pasar hueco, pase normal. Sí, dinlle paso ao hueco, joder. Por iso che digo que non sei por que dou pa atrás. Toma. Ah, merda. Buah, non me toques os huevos, tío. Hakimi. Ah. Que putada, era o 3-0, xa se iba a pirar, seguro. Espera, vou beber. Leva un tiro á portería o fulano. Vaya, vaya. Ai, amigo, chao, chao. <laughs> Así todos. Oh, mira o que estamos. Iso é que mola, joder. Rápido e sencillo. 45 minutos. Xusto necesario. Bueno, a mí moitos téñenme salido no minuto 30, así, é o 20 e pico. Sí. Si lle metes moito, sí. Sí, ou mellor meterlle un gol, a mí meterlle un gol e ao mellor xa salir algún, xa. Hai peña que se raya moito, eh. Eu sou un delas, eh. O mellor xa apago a play e a tomar polo cu. Eu mira, cando foi onte pola tarde? No, onte pola tarde no, non sei cando foi. Botei un partido de FUT Champions. Sí. Ah, onte. Sí, no, onte. Onte ou viernes. Ba, xa non sei nin cando foi. Botei un partido de FUT Champions. No, onte non xogaches, creo. No, onte no. No, que Polo onte menos de estaba noite. na casa, joder. No, onte non xoguei. Iso. Marcoume un gol de dous rebotes. Apaguei play a tomar polo cu. <laughs> Estuve na cama a chupalo. No, eu sabes por que no? Eu collo, eu aínda, eu pícome máis, tío, eu quero, entón xa quero xogar contra el sí ou sí, sabes? Oh, eu que llevan polo cu, paso. Eu méteme dous e digo, me cago en Dios, <laughs> puta madre. Polo menos algún hei de meter. Menos mal. Ah, bueno, no. Iba a decir, non ten leyendas, pero ten Ten aí a Casillas, chaval. Sí. Ah, máis está a de Gabriel Jesús, creo. Buah, a de Eriksen tamén é bastante boa. Dicen que esa de Gabriel Jesús tamén moi moi boa. Esa carta de Gabriel Jesús. Sí. E iso que é de 89, non é tampouco unha exageración, pero... Vamos, vamos, que son dous, hai que ganarlle a estes tamén. A ver si hoy consiguen plantarles cara. Algún día tendrá que cortarse la racha, pero ahora mismo este equipo da miedo. Ah. No consigue apoderarse de la pelota. Que te pillo, que te pillo, que te pillo, Oh, que te merda, pillo. tío. Vete pa cá. Uy. Vai subir pa dentro. Nada, nada, así todos. Roussillon. Mira. Oh, como me viu, chaval. Entraba co outro. Joder. Ward-Prowse. Gabriel Jesús. Y el balón cambia de manos. Oh, merda, que fas? El esférico sale por la línea lateral y será saque de banda. Mira. Ah, oh. Voume, voume. Me imagino que este equipo Dalle estará unha voltiña contento de tener un hombre como Yannick Carrasco, que puede jugar en el medio y en el ataque. Un regateador nato, de esos Bueno, que bueno. hacen falta para desequilibrar a los rivales. Mira, Paco, lo más complicado de narrar un partido, nosotros llevamos ya mucho, es rellenar estos momentos, momentos en los que no pasa nada. Eso, hermano, cuanto mejor lo hacen los jugadores, más fácil. Ah, Dios. Y más se divierte el público, claro. Bueno. <laughs> Mateino. Ha empezado calentito el partido. Fíxenlle un bocadillo aí, aí, Hugo, aí. Intenta irte un pouco pa izquierda. Que bueno. Hostia. Gol, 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 gol. Han marcado gol. Aún me estaba poniendo cómodo y vaya. Home, que tamén a carta esa que tes de Fekir tamén tu puta madre, Oh, cuidado, eh. Eu teño normal. Cuidado, cuidado. Toma. Gran visión de juego. Puf. Ah, merda, pude baixar. Han estado a fuego, qué parada. Quería lle dar a primeiras, tío. Pero non a puxo donde a quería. Saca el córner y balón Ah. al área. Hai que saber que saca o porteiro, o porco ese. Córner directamente hacia un jugador rival. Sí, é que neste FIFA normalmente se sacas o porteiro casi sempre as colle. Sí. Tes banda. É máis difícil meter tamén de córner, joder, neste FIFA e todo. Interesante jugada en solitario, puede ser peligrosa. Quiere espacio, quiere un hueco, pero eso es difícil en el Uf, para dónde me sacou, chaval. No, hombre, a legendaria de Casillas. Fundamental para el equipo. Que cabrón. Bueno, tío, é colla girándose, non? Flipas, é que este FIFA niso, nese aspecto non mellorou moito. E iso que despois sacaron unha actualización que dicían que cambiara iso e tal, pero pff, Sí, se cambiou pouco cambiou. Chega, chega. Ah, merda. Esa pelota rueda pacífica la mano del portero. Ei, Qué buena, pa ti, pa ti. Ah, merda, tío. Esperei moito, tío, tiña que haber dado antes. Bueno, está de puta madre, joder. Nah, pero así como a roubei tiña que habela tirado po lado e veña a tirar a tomar por culo. Ei, ah, non me merda. jodas. Saco porteiro, saco porteiro. Ah, Nah, que mierda fixo. Veña, Nah, tamén fixo unha mierda, espichando un pouco. Tampouco te Pudo facer 50 cousas e non fixo ninguna. Xa. Roussillon. La grada sabe que el resultado es corto y anima al equipo a marcar más. Xa. Corren al espacio. Sí. Podría ponerla en el área. Qué bueno. Ah, Outra. merda. Non me deixaron ni me deixaron. Toma. Que buena. Oh, Ai. sacou unha guai. Eh. Cojones. Pensé que iba a recortar. Gabriel Jesús. Ah, de aquí queda outra vez. Cago en Dios. Ojito con ese pase arqueado. Vou eu, vou eu. Ah, se foi pa dentro. Qué Ah. bien se la ha quitado. Pueden respirar tranquilos. Eriksen saca de esquina y logran despejar el córner. Mira. Ai, merda, tío, non lle din ao triángulo porque pensei que non iba a romper. Gabriel Jesús. Qué bueno. Ahí tiene las tablas. Ai, uf. Buenísimo, buenísimo, buenísimo. Vente pa cá, hostia, hijo de puta. Dame voltas, chaval. Cago en tu puta madre. Gabriel Jesús. Ai. Uf. Uf. Hai que quedar aí, eh. Bueno, pues pelota mansa para el arquero que hace unos Ole. Había salvado a su equipo con una parada Toma. tremenda. Gracias a él. Zasca, zasca. Puede respirar un poco, tendrán que hacerlo mejor para superarle. Tiene opciones de pase. Ai, merda. Oh, fume pa atrás despois. El balón ha cambiado. Como non había hueco, fume pa atrás. Prueba el pase por alto. Oh, Dios, pero quen é ese fulano? La espalda puede llevar peligro. Ai, ai. Toca vaite. Carrasco puede llegar hacia la línea de fondo. Métete, métete que entras. Se marcha del rival. Toma. La retrasa ahora. Qué buena. Y Puf, había moita xente aí de Dios. Flipa, eh. Faltado el Toma. canto de un duro para anotar. Ah. Menudo paradón, Paquito. Toca, toca en corto, Fer. Pelota en juego, córner en corto. Xa, que en córner é máis chungo xa, sempre meteron. Qué bien se incorpora Ei, que pasou? La podía dejar pasar ese balón. Que Fekir tirou un churro. Fekir. Toma. Oh, no, era po de adiante, hijo de puta. Excelente para sacar un centro. Sí, merda. Los rivales recuperan el balón Non hai visto. y organizan la jugada de ataque. Que non Ah, cha. marcou, que das últimas. Chegas, chegas. Bueno, pues parece que Toma. apenas un minutito de descuento. Recibido Antonio. Bueno, estamos ben, estamos ben. Primeros 45 minutos, Sí, joder. Pero no cambien de canal porque esto no para. Ni me vou ver tú, chaval. A ver, chaval, darlle ou estás a facer cambios. Asustache lo que lle deu un momento. A ver si sale este tamén. No, dalle, pero non lle deu. Ou de tío estar. No, eu no. Vamos, vamos, tío, vamos. Vamos a enchufar los Ah, xa pensei que non xogaba. Pero tiene 45 Ah. minutos. No, penso que lle deberíamos ganar a este. Ward-Prowse. Esperemos. Ten equipo así tal, pero. Así victoria co por dous, subimos dúas, a no, como ten que ser. Sabes o peor? Que a min tamén me aparecen así equipos con estes xogadores, tío. Iso que eu teño o peor equipo que a ti, eh. Sí? Sí, chaval. Eu estou na 6 ahora. Esto huele a Eu estou na 3 aí. Por iso digo, estou na 6 e apareceme así, eh. Bro, que hai peña que flipas. O que ben me fixo. Pero Ya, que nah. es esto, joder. Cagón. Eh. Tranqui, tranqui. Bueno, bueno, aquí, bueno. Oh, merda. Qué mal pase dio. Joder, non era pa aí, hostia. Vamos a xogar a pases entre nós. Regate Me cago en Dios, puto Eriksen. Sí, señor, un fuera de serie. Oh, mierda. Mierda, Milán. Falla el pase y lo recupera el rival. Mira. Espera. Oh, merda, Ah. non te vi, non te vi encima. Podría haber una buena ocasión. Qué buena. Oh. Ai, Balón cambia de bando. Hostia, antes tamén eran dous. Sí. Otro mal pase y van unos cuantos. Cuidado, Tío, me cuidado, cago en cuidado. Dios, estou lle dando ao puto porteiro, mero. Toma. Wirtz. Nkunku. Fekir. Fekir. Oh, Gol, gol, gol. pero que ten un zurdo, cabrón. Jaja, vaya locura. Acaban de duplicar su ventaja y ya están a dos goles. Ti tes a de delantero, eu teño a de media punta. Sigue avanzando en una jugada individual. Eu que me vai ben de dianteiro porque ten 5 de skills, entón métolle aí algunha sambita chula. Buena entrada del defensa. Los Que acabaste? locales son dueños del balón. Ah. La verdad es que tienen al rival justo donde quieren, por detrás en el marcador y desesperados tras el balón. La Joder. pelota cambia de pies. One. Mando. Apagouse o mando, non? Sí. O peor é que xa me avisara antes que tiña pouca batería e non puxen a cargar, tío. Dixen, va, cando pare poño a cargar. Fekir. Pero xa fixen cambio de mando e a tomar polo cu, así como se me apagou xa encendín outro. Tío, non sei onde estou, pegoume unha trabada increíble. Ah! Merda, tío, por non tirar de primeiras, Se tío. abren las opciones para la contra. Hostia. Gabriel Jesús. Son. Ha superado al rival. No. Fora xogo, creo. Nah, nah, nah. No. Olvídate que de aí non sale nada. Se marcha cerca del palo, pero del córner. Pero bueno. Aouar. Mira. Kimpembe. Ah, no, tío, que mierda. Intercepta el pase. Allá va con ganas de comerse al rival. Se Qué bueno. va el rival. Es el Ah, joder. equipo. A ver si viro pa aquí. Aí. Presión ahora. Dembélé. Me cago en Dios, en vez de dala por diante, tío. Peligro. Bueno, tío. Fekir. Ahora juega Ben. Ofrecen muy poca resistencia al rival. Bueno. Oh, non era pa aí. Merda. Uf, se che sale. Ah, se lle din a dar o pase, que falta. Ah, non me jodas. Falta de calcis. Porque de outra cousa. Pena. Ai, Vina, hostia, non cheguei. Ai, merda. Pensei que lle daba. Eriksen. Balón para Son. Ai, ai, fora de xogo. Juega Toñito. Así entonces. Toma. Va, este está ganado. Espacio libre para Dembélé en la banda. Non ves, con este mando, por exemplo, doulle pa diante a largala e alárgame ben. Non ves, veña Oh, pa como dentro. xogamos, como xogamos. No, este mando tamén me vai ben, non sei por que non xoguei con este antes. Sabes o único que lle falla a este? Algunha flecha destas, dos botóns de flecha, sabes estes? Pero bueno, no FIFA iso como quen dice non utilizo, joder. Claro. Eu, Aparte, se ti fas as cousas e tal, listo. Claro. Que la disminuya. La diferencia entre los dos equipos es abismal. Pero en cambio do resto vai de puta madre. Tira Eriksen. Mellor, tío. Intentei yo arreglar o dar flechas, pero non fun capaz. Eu teño que pillar un mando, tío, porque este. Eu sabes o que vou facer agora, pero cando teña así algo de tempo. <laughs> Con dous ou tres mandos vou montar un que funcione por completo, sabes? Porque a un falla o joystick, a outro tal. E vou montar con dous ou tres, vou montar un que vaya de puta madre, listo. El pase es Home. interceptado. Aproveita, joder. Si, aparte teño os destornilladores e todo para desmontar. Intenciones son claras. Oh, tío, que puta sorte de fulano. Bola al final. Uf, que non vai liar, eh. Tarde solo Que va? para maquillar un poquito el resultado. Si hubieran marcado hace 20 minutos, pero ahora ya. Hai que aguantar ahora. Madre que se va. Mira. Home, Ah. ya está. Este colega Con falta, no se listo. escapa de la amarilla. Toca para iniciar la jugada. Corre desde la banda buscando el ataque. Veña, a chupar a outros. Victoria local. Y Sigan pasando. E nada, seguimos subindo. Todo de puta Ai, madre. como ten que ser, joder. <laughs> Perdemos un, creo, non? De Sí. todos. É verdad, agora tiñamos o por dous. Sí, flipa, flipa. Eu se ganamos este, xa subimos, xa subo a 5. Sí? Sí. Home, que cando volvín a entrar ao FIFA despois de moito tempo, baixara a 9, chaval. <laughs> Su puta madre. Pegan cada blaquinazo, chaval. Como que blaquinazo? Mándache saltos ou así, de pantalla. No, digo de blaquinazo de que te baixan, de imagina que estás en cuarta. Ah, sí, chaval. É como no Clash Royale ou así, se estás tempo sin xogar, báixate e... Pff. Sí, Oh, bicho, fa pa que estés todo o tempo a xogar. Home. Mira, eu si gano este tamén, pillo aí un punto de control de locos. Eu subo a 5 que xa é o gran avance. Da 9 que estaba... Xa. Metiche guai, eh. Da 9 a 7, por exemplo, tardei 2 días. Joder. Pero porque andaba a 7 tamén normalmente. A veces aparecían equipos bos que flipas, pero normalmente a peña non era tampouco moi boa. Xa. Cando acaba esta? Non teño nin idea. Aparece aí, creo que onde Sí, lle das a creo que entrar, tío. Ah, vale, entón nada. Claro, que a mí non me aparece que lle deras a entrar. Entón. Ahora sí. Seguimos co Atlético, que nos dá Home, sorte, vamos. flipas. Co Atlético sí que non perdemos nin unha. Donnarumma. Bueno, neste tampouco é que teña Pero igual este dos que máis lle meten, eh. Xa, a veces sí. Vamos, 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 vamos. Oh, moita España, miro por aí. Outro máis, moita skill. Porque hay un ascenso en juego. Qué ganas tengo ya, Paco, de que ruede el balón. No sé tú, pero yo ya Nada, penso que lle podemos ganar, eh. Xa che digo. Vamos a Oh, da, joder. Bueno, tío. Tardas medio ano. Cago en la cona. La jugada lleva peligro. Tranqui. Oh, como que? Eso Uf. es gol casi cantado. Uf. Bueno, sí. ¡Ay, gol, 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 gol! Bueno, sí. Parece que no quieren perder tiempo. Han ido Uf. por todas desde No, con este temos que espabilar, eh. Este. Eu vou Inaugura el marcador con este facer unha 1-0. puta xogada, chaval. Ah, Dios, que mierda de pase é iso. O que non me toco os huevos. Este vai nos vacilar, xa che digo eu. Non me toco os Xa o vexo huevos. vir, xa o vexo vir. Recupera el rival. Ah, El balón se queda sin dueño. Dembélé. onde vas? Sí. Voume. No se detiene ante nada. Le pega Fekir. Uf. Bueno, tío, me cago en Dios, o puto Donnarumma dos Era bueno, era bueno. Gato que evita el chicharro. Increíble, Manolo. No se ven paradas como Buenísimo. esa todos los Pa dentro. días. Ah, qué mierda, tío. Ah, Se la lleva atrás Dios. en la entrada. Vamos a Rafa, lo que pillar, no me toque los huevos. Dembélé. Joder, macho. Ahí está creando peligro. Dembélé. Ui, Dios, que non os tiran a puta perna ou que pasa? Abedi Pelé. Será porque no tienen reloj, pero Ay, han ay. medido bien los tiempos y el resultado ¿Dónde vas? es fuera de juego. En mi opinión, fíjate, Manolo ha dado el pase demasiado pronto. Xoga rarísimo este fulano, eh. Carrasco. Sí, pero a veces iso funciona. El equipo Ah. local está lanzado al ataque y está Cago en presionando Dios. mucho al rival. El peligro de esta presión, mira. Eso debería ser gol. Parada brillante de Neuer. Mi má, meu, iso é rojo. Pf, ni amarilla eso. Detiene el partido. Pois igual non. eh. No. Si non suele aparecer aí debaixo do marcador. Buenísimo, tío. Mira, méteme. Toma. Dembélé. Puede ser el empate. Por dentro. ¡Ah! Non me jodas, Dembélé. Pero tira cá a diestra, Castro. Toma. Sí, buenísima. Vai, toma. Ui, pa atrás. Toma. Ah. No, merda, tío. Era mellor por arriba. Sí, pero como por arriba igual tardan baixar o balón 50 horas. No, pero malo será. Toma. Dembélé. Busca alejarla y lo que hace es dejarla muerta. Nkunku. Fekir. Se metemos un gol e despois metemos outro seguido, xa acaba por el, faime caso. Uf, sube con todos, eh. Pase peligroso. Hostia, tío. Mete un balón en la zona de peligro. Menos mal que la ha cortado. Toca. Sí, vamos, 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 fija, fija. Qué buena. Sí, huevo, eh. Pa ti, pa ti. Ah. Adiantou Sacou que guai. chaval. Sí. E aparte saliuche rápido co porteiro. Equivale a un gol seguro. Arriesgouse, pero saliu. Pero saliulle ben, tío, hijo de puta. Buenísimo. Pa ti, pa ti, pa ti, pa ti, pa ti. Ah, que quero entrar con ela, que son gilipollas, tío. Que son gilipollas. Era buenísimo, era buenísimo. Tiene rayos X. Ai, ah, pero que sabía, tío. Ocasión clara de gol. Pero Bueno. que sabía. Segundo tiro, el fulano, eh. Non me toques os huevos, tío, non me toques os huevos. Xa, iso é verdad que o segundo tiro. Se lle metemos un, estamos dentro, así que... Con este tanto ponen tierra de por medio, 2-0 en el electrónico. Xa, que aínda así están atrás, tío, os nosos xogadores moitas veces. Uf, que casi a lío. Nkunku. Ah, Qué mal pase dio. Ai, Nkunku, por favor. Esa por arriba, chaval, viña perita. Hostia, Ai, me cacho. Me cago en Dios, punto bamba dos Se huevos. marcha del rival. Era visto. ¿Dónde vas? Aí. Te vas, José Luis. Ah, la puta que te pariu. Toma. Uf, uf. Merda. Pelota sin dueño tras la acción. Toma. Ah, tocoume no xogador, tío. Cambia de dueño. Sorte de fulano, tío, de verdad. Buena hostia. Voume, voume. Pa ti, pa ti, pa ti, pa ti, pa ti. Puede hacer daño. Buscan Adentro. meter en el Oh, vamos, Adentro. vamos, Vale, hostia, vamos. Joder, vamos. Ay, hostia. Perdiendo por un gol, Bueno, hostia, bueno. ya se han metido en el partido. O que me pasa con Fekir é que a veces doulle un meto un petardazo. Que fai este? Este está por tocar os huevos, eh. Este Ese tío está me parece moi gracioso. No, voulle pase. Ah, merda. Oye, ese. Ese tío créese moi gracioso, estáme tocando os huevos. Pero tranqui, que cando xa liemos non se vai a rir tanto. Quieren dormirlo, quieren apagarlo. Tranqui, xa vou con Dembélé aí. Hijo de puta, chaval. Pues no se ha cuidado mucho el árbitro. Un minutito de descuento. No te alejes mucho por si hay novedades. Sí, home, sí, vai por aí. Sí, hoxe cagar na segunda parte o retrasado por vacilar. Que horas? Que leva tres tiros e leva dos gols, eso normal. Gilipollas. Vamos, Etín. Segundo acto en marcha. Veo mucho de él. Hai que meter xa. Carrasco puede llegar hacia la línea de fondo. Fekir. Ah, Llega el balón, pero no puede controlar. onde vas? Ai, Dios, tiven que estornudar e non mirei nada. Tira. Uf. Muy buena parada. Podría llegar el Mira aí. empate desde el córner. Ao segundo. Sí. Uf, eso foi moito ao segundo. Flipo. Dios. Ai. Al chan. Uf, merda. Abedi Pelé. Vou eu. Esto huele a peligro. Vamos a ver cómo acaba el contraataque. Buena, buena, chegas. El equipo rival se hace con la bola. Qué y bueno. pone fin a la jugada. Toma, dentro. Aí. Mira. Home, xa mirei, xa mirei. Yannick Carrasco. Ai, que porco, como me mirou. Home, non. Tira poquito la pelota. Uf, merda. ¿Qué te ha parecido Toma, este hostia. jugador? Qué buena, qué buena. Ha estado mal en la primera parte. Está bastante bien, Manolo. Creo que el entrenador no se arrepiente de haber confiado en él. Toma. Toma. Qué Aí bueno, vai. qué bueno. Mira atrás. Abre la jugada retrasada. Ai, ai, Dios. Regañando esa pelota. Xa sabía, cabrón. Chego. Chego, tranqui. Bueno, que intenté. Chego, tranqui. Tómala. Ay, De Dios locos. mío, qué error. Oh, está solísimo, tío. Qué asco, tío, qué asco. Está solísimo, tío. Qué cagada acabo de facer con ese puto pase, meu. Volea espectacular para marcar. Cómo la ha enganchado ha sido tremendo. Puede haber peligro en esa jugada. Qué bueno, hostia, qué bueno. ¡Eh! Buah, ¡qué hijo de puta! ¡Qué hijo de la gran puta, chaval! Qué puto porco de mierda, chaval. ¡Qué hijo de la gran puta! O segundo. O vas tirar? Oye, pegar. Le Uf. faltaron los cuartos y va por encima del marco. Buen disparo de tiro libre. Se le ha ido por cuestión de centímetros. Vai, tío, central. A ver, porco. El equipo Mira que nós non vamos a salir, hijo de Pero sus rivales están hartos puta de que madre. pierdan tanto tiempo. Lógicamente, Ala, É porco. que é moi malo, tío. É moi malo, de verdade. Y añadir lo que sea necesario es el árbitro. Toma. Tes máis? Ai, é que xa o sabía, o gilipollas, tío. Dios. Atento González, que el equipo se lanza al contraataque. Merda. Es Bueno. turno de los rivales. Bueno, tío, é que... Que rabia me está dando este puto partido. Aguántalle, aguántalle, aguántalle. Ah. Qué bueno. Aleluya. Rabia de partido, me cago en Va, su puta unha que madre. non lle entra aínda va. Flipa, menos mal. Joder, macho. Será saque de banda. Podemos robar o puto balón e salir correndo, no? Dembélé. Por aí non é. <laughs> Por aí tampouco. El equipo local está lanzado al ataque y está Mira, ah. mucho al rival. El peligro de esta presión viene cuando Merda, que non é para ese, joder. puede aprovechar, además del cansancio que seguro que hará mella en los jugadores. Zaha. Balón a la olla. Cuidadito que hay que mandarlo a la quinta avenida. Ojo Vou fijar, que hay eh. opciones de contraataque. Pero toma aí. Fekir. Oh, non me jodas. Dios. Para unos y milagros para otros. Que non é normal que non nos Pasouche entren esta. rozando o puto pau, che. Tranqui, aínda temos tempo. Xa reaccionamos ahora. Oh, tío. Avanza con Bueno, decisión. hostia. Non se giran ahora. Fa, fai xogo. Bueno, xogo. Madre mía, eso es una parada y lo demás son Toma. tonterías. Aunque Sí. no te emociones, que había fuera de juego. Oh. Dalle. Ah, merda. Fekir abaixo. Magia pura. Fue vaixe. Increíble de Bueno. Gol, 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 Que ten, tío. Qué puta sorte ten, tío, de Esto verdad. ya está más que visto para sentencia. Interesante jugada en Qué bueno, tío, qué bueno. Sí que sí, sí. Ah, porque pensei, fixo o amago de salir, hijo de puta. Que hijo de puta. Bueno, tío, é que a ver, hostia, como non lle quito o puto Que balón? hijo de puta, tío, que hijo de puta. Pasaba por allí, se la queda. Bueno, Fixo unha trampa, boa, cae. Que bueno. Mira, toca vaite. Dembélé. Desde ahí podría colgar el cuero. Ah, Dios, pff. Non pasa, tío, me cago en diola. Que va, tío, Atención que a la va. contra peligrosa. Puta sorte. Me cago en Dios. Partido me llevó la contraria. Pa ti, sí, corre, Ah, corre, Fekir. corre. Fekir. Buah, en serio, tío. Con los niños. Sí, porque mucha potencia. Non é normal o que nos está pasando, eh. Pues sí, van a mover el Non é banquillo, puto normal, tenemos cambio. chaval. Joder. Ojito con ese pase. Vaya, vaya, que eu voulle por dentro. Hostia, pero mételle o pé, tío. Posición que puede ser muy peligrosa. Para Menos Neuer, mal que pero no para. atrapa. Protege el balón con el cuerpo y busca apoyo. Mi má media despois pítala. Desde aquí todo se ve muy fácil, pero a mí esa definición Cuidado. me ha parecido de patio de colegio. Méteme. Carrasco. Vai tomar Bloquea por... bien. Aí, hostia. Muy buena presión en campo contrario. Deja atrás al contrario. Joder. Mi má, tío, é que non é normal, chaval. Parada acaba de hacer. Sí, Manolo, y menos mal. Toma si no polo es por él, cu, tío. ahora mismo irían Cago en perdiendo. Dios. Detiene el lanzamiento de córner. Cuidado con el contraataque que lleva peligro. Pierden la bola y adiós a ese arranque en ataque. Bueno, vaya viaxe tamén me acaban de pegar. Tamén ten o Donnarumma de 93 ou 95. Señores, entramos Oh, en el sí. descuento. 96, ¿Cuántos minutos? La jugada 96 pa máis. Bueno, sí. Que puto malo, eh. Pff, aínda La tiene. Merda, hostia. Que puta sorte de tío, me cago en su puta santa madre. E últimamente Donnarumma está facendo cada cantada que igual flipas. Madre mía. A ver, eu sinceramente, tendo a Donnarumma a Keylor, eu xogaría antes con Keylor, eh. A ver, en que Donnarumma mide 2 metros, tal, é bueno, tal. Da igual, eu xogo con Donnarumma. Pero a min Keylor era un porteiro que me gustaba, joder, é iso que eu son do Barça, pero para min Keylor era un porteiro que me gustaba bastante. É un porteiro que lle botaba huevo, sabes? Que diso xa pouco falta. Sí, tampouco era. 12 tiros, tío. De feito, Keylor recordábame a como era Valdés cando empezou no Barça e todo. Sí, tal cual. Que eran así, os dous non eran así moi altos e tal, pero cuidado, botaban os huevos. Sí. Moi ágiles tamén os dous, tío. E moitas veces levantábache o puto equipo, eh. Flipa. Deses porteiros que che gritan e diche me cago en Dios, espabila. Sí, o sea, tiñas un porteiro detrás túa que te animaba, hostia. Sí, joder. Ou che dice, mira, ten cuidado con este, tal, ou cubre a este por dentro. E Donnarumma, en cambio, non é así, joder. Xa. Vamos, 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 vamos. E hoxe o PSG creo que empatou ao final. Pf, que... Bueno, iba empatado cando acababa os 90 minutos, pero era de Copa, creo. É un puto desastre esa peña todo. Eu flipo. Se me dices ti estás na Liga Española ou na inglesa, pero na francesa que empates ou perdas contra equipos que son uns chaíñas de todo, quedar fatal, eh. Sí, é que non teño un puto rival, tío. Quedan fatal. No, a ver, tamén Pochettino, tío, como dicir, no Tottenham fixo ben, pero No, no PSG no. Pódelo facer ben nun equipo e despois podes irte a calquer outro e facer unha puta mierda. Quedoulle grande ter a tantos xogadores bos. Pa mí aínda facía mellor este, como se chama, joder, Emery, joder, aínda facía mellor no PSG. Sí. E botárano por quedar eliminado en semis ou algo así, creo que fora de Champions unha vez ou algo así. Eu dicindo, loco, se o botas por iso cando che está ganando a Liga Francesa, a Copa, tal, e joder, un podes liala nun partido e perder, a ver. Que lle queres, mano, que lle queres? Pero despois chegou a dicir o, como se chama, o presidente do... Bueno, o presidente no, o Al Khalifa esto que ten todo o percal. Sí. Chegou a dicir que Emery que era pouco entrenador pa o PSG. Sí, pois poden estar ben contentos. E de feito agora está no Villarreal e chegou co Villarreal, loco, a ver que Flipa. sabes o que che digo? Sí, Non me jodas, eh. Co puto Villarreal, iso xa é ter huevos, eh. Cuidado, eh. E mereceron Que bueno, que o moito máis. Villarreal nestes últimos anos, cuidado, eh. Que xa che digo, que non sei se fai 4 ou 5 anos estaba en segunda, eh. Sí, por eso. Pégolle, eh. O caso que empezaron a fichar así xogadores baratos, pero que eran bos, sabes o que che digo? Xente que rendía. Eso era guai. Sí, joder, a min este como se chama? Que sigue xogando no Villarreal, pero eu pensei que iba a prometer máis, eh, o Samuel Chukwueze ou ese. Ah, Chukwueze. Negrito. Bueno, pois un escándalo que pasa que non lle dan os minutos que lle fan falta. Sí, buf, eu pensei que iba a rendir máis, xa fai 2 anos ou así, dixen, este chavalito vai chegar a moito, eh. Sona. Sonaba moito. Sí, porque hasta hubo un partido que lle meteron ao Barça, un golazo que se fora desde o medio campo e todo. Avanza hacia la meta contraria sin encomendarse a nadie. Ah. Va que chego, va que chego. Ai. Ah, pensei que te metías aí. Pensei que te metías aí. Eu non chegaba nin de coña ese balón. Eu non sei ni como cheguei. Ah, ai. Bueno, lo digo para animar la narración. Dembélé. Bueno. Ahora juega Bir. Callo aí. Ah. Túnel, túnel. Esto pa facer falta. Ah. Qué bueno. Yannick Carrasco. Ai, Eso non foi tanto. Tío. Guardameta respira. Iba con muchísima intención. Manolo ha intentado un disparo. É que o tiro de calidad tamén depende como enganche, sabes? Co Sí, meu. Bruno Fernández. Cuidado que quiso hacer de Puyol, pero le salió un churro. ¡Qué bárbaro! Vaya regate. Solo cabe aplaudirle. Ah, Recuperan y arman el ataque. xe era. Ven pa aquí. Estamos ben. Minson. Se incorpora a la carrera. Min son, nin son min. Y eso nunca es bueno. Oh, pasou polo medio de tres xogadores, de min de tío de outro. Los fans Non me jodas. Ah, que asco, tío. Gol, gol, gol. Ha marcado el primer gol del partido. Su equipo, obviamente, se pone por delante del marcador. Inaugura el marcador con este 1-0. Pero como vai tocar o balón si acabo de facer unha arrastrada? Estamos tontos ou qué? A ver, eso FIFA ten Se va cousas acercando extrañas. al área del Snake. Joder. Creo que el equipo rival la recupera. Nah, hai que volver a empezar a tocala. Se non estamos jodidos. Hakimi. Ah, que putada tocou. Desde la banda. Aí vai. La pone Qué bueno. en el hueco. Dembélé. Toma. Mira. Fekir. Ah, mira. Ah, que merda fixo? Era clara, Paco. Non me jodas, tío. A ver, deille ca diestra, pero Eu pensei que iba adentro xa, eh. Eu tamén. Aí va, aí va. Sí. Toma. Va. Aouar. Fekir. Mira. Wirtz. Magnífico aguantando la presión y escondiendo el esférico. El centro puede ser una buena opción. Buah, pero... Mira. Dios. Ahí, toma. Pase peligroso. Qué bueno, hostia. Aí pa dentro. Bien, gol. Vuelven las tablas al marcador. Tras este gol vuelven las tablas al marcador, empate a 1. Mira. Ah. Ah. Pensei que iba a dar para baixo esta vez. Recibe una gran presión. Hostia, que che vou roubar. Estaban presionando Toma. y han ganado la pelota. Merda. Atención que el pase es robado. Hostia. Que tropezamos, ves. Cristiano Ronaldo. Chego, toma porteiro. Qué intercepción tan bien medida. Neuer está Oh, que lío, merda, tío, merda. Merda, tío, merda. con la fácil de su vida. Como lío. Hostia. Quería facer a CR7 a mítica, pero non me saliu. Qué buena, sí, señor. Se la lleva buena entrada. Fekir. Va Fekir. Marcamos ahora. Marcamos ahora. Va Fekir. Penalti. Penalti. Eh. Buah, se chego sobre... Buah, merda, tío. Se abren las opciones para Puto robo nos están facendo, chaval. Son. Mira, entremos Somos tan con buenos todo. que regalamos goles. Vaya, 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 que vou yo recorte. Lo que acaba de evitar Neuer. Ha hecho un milagro. Saca en corto. Se pasa. Fora xogo. Vou eu, vou eu. Buen balón al segundo palo. Uf. Vaya tiritos ha sacado el colega, madre mía. Peor Ya. imposible, ¿eh? El míster está tirándose de los pelos. Mira. Yannick Carrasco. Mira, Ey, mira. cabrón, me cago en Dios, solo. Carrasco, da un pase. Sí, El centro de Cristiano Ronaldo no llega a su destino. Pa ti, pa ti, pa ti, pa ti. Oh, merda, tío, pensei que me iba a ir pa dentro. Merda. Qué bueno. Ah, joder. Se acabó. Puta mamá. Ah, mira, ponlle a él. Seis Ah, tiros, goles. Seis tiros, goles esperados, catro para él. Esto está increíble. Xe non fixo nada, joder. É un puto inútil. Comienza la segunda mitad. Mirando el electrónico vemos que el Snake va por Toma, delante. payaso. Parece que el árbitro se lleva la mano al bolsillo. Ah, pensei que daba alí. Sí, todo igual. Mira, Toma. Sí. Ay, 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 que me tropezou. Espera, espera, vou esperar polo outro. Mira, mira. Me juego Qué lo que bueno. quiera a que va a montar la contra. Joder. Me cagar en mi puta madre. El rival se queda atrás. Aí toma polo. Le dice que por aquí no y recupera la pelota. Bueno, Sorte que non te podo vender, hijo de puta. Nkunku. Mira. Toma. Fekir. Puede ser Qué el buena. empate. Pah, que Fekir que diestra, La tío. puta que te parió, tío. Pois ten catro de perna mala, eh. O sea que No, no. non pode ser Oh. malo. Merda, Oh. tío. Toma. Sí. Merda. No. La defensa frustra el ataque. Toma. Carrasco. Ai. Qué bueno. Bloquea Ah. bien. Hai moita xente aí, tío están todos aí atrás. Enviar el centro. Intenta el disparo. Joder, chaval, que Todos cantaban el gol. putos paradores Tranqui, nos tranqui, fan. vai entrar, tranqui, vai entrar. Portero para echar el cerrojo. Mira, Va, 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 va. Va, que mierda de tiro, tío. Le va de cabeza y fuera. Vai dentro. Ai. Joder puta. Ti. Vai, vai, vai ti ala, vai ti ala. Rumi. Uf. Agarra el cuero como Pedro por su casa. El equipo visitante es amo y señor del Toque, balón vaite. desde hace 15 minutos. La verdad es que como sigan así, llegando con tanta claridad, el gol del empate caerá. Merda. Y el Oh, levanta. Fíjate en sono. Es O algo. muy positivo y más si tu equipo se va ganando al descanso. No. Ei, ei, ei. Hostia, que aínda por encima tropecei. Quedándose con la pelota. Toma. Qué bueno. Carrasco, me cago en su Ah, puta deixouno madre. atrás. Métome. Ah. Ai, que lle iba. No me Dios. jodas, tío. Despeja el guardameta. Va, hai que ter mala sorte, somos putos desgraciados. Se acaba la posesión del Snake. Qué bien. Pa ti, pa ti, pa ti. Que mierda. Ese é zurdo. No, a diestro, a diestro. Pois menuda mierda es pichando un pau, xa che digo. Ou lle deu co exterior, eu non entendo nada. Sí. Su empeño tiene Mira. recompensa. Me cago en Dios, Ah. perdón, tío. Si lo ven tan claro como yo, se van a lanzar a la contra. Ei, onde Y vas? el equipo rival le corta las alas, apropiándose de la bola. Buah, non era ese, era Fekir. Aquí. Ah, ah, ah. Merda. Toma. Nadie sale al encuentro. Eh. Ah, non me deixaba pasar, tío. Qué bien filtró con intención. Joder, meu, si yo estou mirando, Un poquito tío. de garra, monstruo. Ojito Qué con mal. remachada. Joder. Mimo, chaval. Dalle. Mimo, chaval, mimo, chaval. Vamos, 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 vamos. Prueba el pase por alto. Toma. Pasaba Me cago Ah. en Dios, tío. Tío, había que mandar por arriba. Presionando para Era rematar complicado. rival. Atento González, que el equipo se lanza al contraataque. Pero que dinlle X, porque ao non ter o toma, xogador seleccionado era imposible Dios. que acortara, pero Qué bien defendió esa acción. Pita antes, joder. Nada de nada, fuera de juego, claro Ruiz. Mira. Roussillon. Sí. Qué bueno. Yannick Carrasco. Qué buena. Toma. Ocasión para empatar. Ah. A las manos de De Gea. É que Fekir ca diestra, tío. Non sei, É non sei que cantos fixo tiros fixemos con Fekir ca diestra, eh. Tío, todos horribles. É que fixo control e girouse pa outro lado, meu. Aí, dalle. Que pitas, home? Pero que pitas? Se lle din ao balón, non me toques los huevos. Increíble. Poñeremos o xogador. Sí, pon, pon, pon. O caso é que non miro se está ben posto así. Oh, chutouno por alá, loco. Bueno, sí. Bueno, sí. Non chutou o primeiro, chaval, que putada. Bueno, carallo. O que me faltaba. Chutou na man do porteiro, ch, non me jodas. O que me faltaba por mirar. A ver, pola escuadra, pero... Va igual, pero a puta man do porteiro imposible que entre un puto balón así. Sigue avanzando, vaya jugada Mira. individual que le está marcando Ah. Hijo de puta, moveu o porteiro, non me fijei, tío. el gol del partido. Pues esa no sé si era más fácil meterla o fallarla, pero de momento todo Tengo queda vaite. igual. Ei. Merda, hostia, que asco da. Que asco da, chaval. Dios, tío. É que non o pillas, ah. ¿Qué acaba de pasar? Cojones este fulano, negro? Hostia, mierda, dei si querer, hostia. Chutarlle o puto balón, chaval. Cago en su puta madre. Ah. Entrega atrás para un compañero. Bueno, sí. Uy, uy, uy. Me juego lo que quieran a que va a montar la contra. Merda, tío, que asco. Este tío, ¿qué le pasa? ¡Qué malo? Ti miraches o que che acaba de facer un corte. Bueno. Fixo o corte quédalle e foi o perfecto. balón directo a Cristiano. E nos facemos un corte ao lado e vais a tomar polo culo. Home. Mira. Sí, toma. Que buena, que buena. Vou por alá, vou Paso, por alá, eh. Puede montar la contra. Vamos, Vamos, hostia, vamos. Por lo menos podemos conseguir un empate. Marca un gol y ya están a un solo gol del empate. Eh, vaise por a tocar. Bueno, era visto. Que asco. Vaya ti, vaya ti. Ah, que asco. Bueno, tío. Mira. Toma. Buen pase filtrado. Ay, no me toques los huevos, tío. Ah, puta madre. Bueno, por... Poño, eh. Vale. Está o porteiro e todo. Ainda van a meter con aire. No, no, hombre, no. Saca, chaval. Mira, xa está a perder tempo pa que pase os 2 minutos. E a tomar por culo. Va, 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 va. Temos outro, temos outro. Dai, dai, arriba, dai, arriba, Mira. dai. Oh, que asco. Bueno, Sí, no. no. Que putada. No, tío, qué asco, me cago en Dios. El conjunto visitante ha palmado. Vale, que no es consuelo, pero estos chavales. Puto Que asco. putada. Mira, eu penso que vou ir a sobar, tío. Sí, eu tamén, eu miraría algo na tele, comería algo e a dormir, que mañá teño que madrugar, de feito. Bueno, Que vai levar meu pai o coche ao taller e teño que ir a buscalo. Ok, tío. Veña, Hugo. Veña, tío, chao, chao. Veña, hasta mañá. Miramos iso, si estás, Sí, joder. Miramos iso. Vale, veña. Veña, chao, chao. Veña, chao.